trí dó híon náid díríomhríon seo ag léomh nuacht saoithe as America sa um, chás seo bhaime ag labhairt faoi um, staid na bheachtas. Inniuh an ceathrú lá fichiid mí lúnasa 2016. Ná an fóid ar fós ráhí agus 16 fágraí go dtí an toghchan é féin. Agus cé mar a bheanaíonn an Pártaí Poblachtánach agus cé mar a bheanaíonn feachtas Trump. I bhfocail amháin dearóid. Tá an feachtas tití as a chéile agus tá an pártaí tití as a chéile. Agus tá sé seo tálathe margheall ar rud amháin. Agus sin mar scúba feachtas Trump I dtreo ní amháin na hete deise ach na hete crackailte. Cud an focail sin a bhí test ar bhain. Chaitheann é bhean isteach an seán is é aimsú. Agus béidir nach aimsúí mé I a chuilead chonig mé ar an Italy né coppla nóiméad réim agus heitin sé leon. Bhfuil leanaí mé ra agus feiceann muid céipil fad agus a héanna. Tá Trump tréis deire a chur leis an chorchaige bog agus tá sé tréis ceannaire feachtas nua chur isteach dar Bannon Stephen K. Bannon gríosóir é seo machchas amach. Caithfhiorlacha sé é grúpa dar Bannon Breitbart News Níl ná riire ach saí vidirlín cumadach, fíorchamadach. Agus anis tá an gríosart an spechare fíorchamadach seo ar stiúr an aachtais go léir. Tá sé seo tar éis an pártaí a goiteanna choraí. Chaitheann mé an focail sin a lorachan is gama leis géal second. Choraí sílim. A choraí, ní choraí le. Mar sheasann sí vidirín seo Breitbart tríis dearcha a ghlacha a heasan beag nach 100 fán géad in aghaidh dearcha bunaíocht an Pártaí Poblachtánach. Sí vidirlín is sé a scláran Hillary Clinton cínte ach a scláran an Pártaí Poblachtánach freisin. Sé
agus feictear san ainm nuachán seo dúil tú do úshlánach don na hiarrachtaí ó na seanonúirí poblachtánacha é a sclethe ón blaimon agus é scotha ón bhlaimon chuir go báir a ticéidir dúsaí. Anois fearr dó féin tá an blaimon sin ag chur vótóidí measartha ó ghoras. Na vótóidí is cuitianta a roghnaíonn an tuachtarán nua. Chuireann sé deireadh freisin leis an gcumasc idir na meáin coimeádacha géarglóracha agus feachtas Trump. A d'orbair a d'altramíú agus a cothú i glúdach glóréiseach na meán coimeádacha. Ní é seo an chéad ainm nuachán coimeádach an bheachtas. Tar éis gur brisúa as a fosté as cluisiú gnéasach cluisiú gnéasach a dhéanamh ar dhuine de na craoltóirí ar an stáisiún teilifíse sin tá sé anois ag obair mar chóir leabhar ar a bheachtas. Níl poblachtánaí Washington annual am leisceáil anvisach an nó sin focail a bheicim sa bhuachláir anvisach. Níl poblachtánacha anvisach gur bíad an bheirt bhó a chluisigh iad san a chluis iad san agus a bhriúslaí an ghlúiseacht phríomhbhunaíochta a chráid ceamaraí na cógála atá anois i gceannas
achtas Trump. Leannaigh mé a rá. Tásúla an bhfuil an telefón cearta go an seo. Deir sé gúil ar nó líoch cáilte. Chuig nóid leis a chochtach cumach cínte. Bhfuil is go bhuaithe mé a telefón ar agla nach bhfuil an telefón cearta go an seo. Okay, well, sin é mar sin. Now, choró mé. Tá na bun na seanúndúirí, tá seanúndúirí an 40 ag freagart ag focail atá bhain. Ag freagart ar an ainmniúcháin le fearg mar gheall ar an damáiste atá Trump ag déanamh don 40. Agus a neamh inniúlacht feachtas creidúnach a ri. Is cosúil dar le gachéine. Sní máim sin crá gríosú. Tá nach Trump ag géirí tacaíthóirí a chrá agus daoine a chur néadaní tacaíthóirí nua a chur néadan céir de dionach sé difriúid a deir Dan Senior, stratéisiúr chomhairlí Mitt Romney agus Paul Ryan i 2012. Deir Terry Sullivan a bhí geanas ar achtas Marco Rubio go bhfuil Donald Trump agus Breitbart ag freastal ar an sin ceann becheart leathan. Óir i dheall, níor bhéh sin bhí weimnis. Leanna mé ráir a ceann eile. Né, an chóthuiscint is ísle. An leibhéal is ísle.
cóthuiscint is ísle. Leibhéal is ísle. Sé tá sé ag á dhíriú féin ar an leibhéal is ísle á cháirithe ar bhann imní. Ach dá Donald Trump is an ainm nó chun Stephen Bannon agus um, agus bí sóláis deasa sin chun se chun é sin é scríomh síos. Is an é agus bí sóláis. Ní déir Breitbart ach an méid déir Trump agus ní déir Trump a bheith ná a bhór ach an méid déir Breitbart agus tá siad ar chóthuiscint ó híomh Washington de agus chó lufa is atá sé. Sheasann mar sin Trump agus Breitbart agus leibhéal áirithe Fox News in aghaidh an chórais políochta mar atá. Éigeanteacht agus déús sheasann éigeanteacht sheasann Fanny mé an déús ní hiigim déús sin fa chun nach bhacha mé heanna. Mit go cheartta mé a lorug san mochlár eile. Déús. Stratégie Surveyor pobl bhreithe. Nach mé leis. Surveyor pobl bhreithe. Corey Lewandowski. Sé modify Ashby, non-Ashby, Malney, non-Ashby, Ashby, Cuigart. So
dúirt Trump go poiblí go raibh sé siar san éir faoin achtas a chuigeartú nó a athrú a réon sní. Ábhar seoir chuir meascaí. Clamplóir. Chuaigh cíime clamplóir. Sé, so seo é an dara mór athrú ar achtas Trump le 2000 ní bheithimh bhris Donald Trump fearr dar bannam Corey Lewandowski amach as fust an bhainisteoir a feachtas agus chuidiú bean dar bannam Kellyanne Conway isteach a bhí go dtí seo ina survéir pobalbhreithe agus stratéisi agus a bhí ina chomhair leabhar ag deir lucht géilsina díolseoirí deir díolseoirí Trump go rathrú maithé agus mar a gcíonn siad ag margú an athruithe seo mar athrú dearfach don achtas. Deir Paul Manafort chathaoirleach an achtas tada an áiríre tá beanú ar mar chune fágú ar an tríomhlíniú sé no caiime sin a reagart so stopí mé an tafod seo anis. Car Rentals LL ní hiad sinniad ní bhaid mé a freagart sin. Ní dói Tásúla go nach mainin sé le leis an gára thug mé amach ar cís in éideann cúpla seachtaí ó hin ach neosaí an síl. Is leanaí mé a raibh. An imní is mó atá ar stratéisiúirí an pháirtí ná go bhfuil feachtas Donald Trump anis beag nach go hiomlán faoi caiime sin a cheacail.
Seachta chuige dó séhíle ocht géad. Séhíle géad. Seacht tríadó. Well, tá si de gluochas piscataway cosú. Fi mé amach níos déalní ní dóid an bhfuil baint bheith acu le héanú rinne mise. Agus támuid réis ag pobalachas. Tá Breitbart agus Stephen Bannon géirí an pártaí poblachtánaach stiúre ón chláraimhre dahandathe seo idir náisiúnachas siimplí agus fua do imirce Hispáineach agus scéimh le hóideach Islamach. Mar sin seo trompa ag fiú an dúchasachas agus náisiúnachas bheoslaí animnúchan ach tá sé dainséireach go leor mar cúlíonn sé bunsra an pháirtí agus bun vótóidí an pháirtí ríis. Stratéis anaisteach is seo do Donald Trump gan fócaí Nuachtas a gháil bhí agus beagán. Faoin am seo de gná déanann iarrthóirí iarracht iad féin leathnú amach agus iad féin a mhargadh leis na bhótóirí measara sin sa lár nach bhfuil a nintinach í déanta suas acu. Well, táthar ag bhreanú an athú seo I bheachtas Trump mar iirecht an feachtas a atasú ríis agus Nuacht éisteachta nó lucht féchanna is dócha nua a aimsú
ach an taobh rud a dhéanamh sé in áiríre ná go stúraí sé vótóirí i dtreo sa bhidirlín Breitbart go deimhin feiceann go leor daoine méireachtaí Robert Mercer deontóir Severus Long Island in san gníomh seo agus b'fhéidir stratéis fadtéarmach nach mbaineann leis an uachtaránach den éachar. B'fhéidir nach bhfuil an seo ach Donald Trump ag réiteach na talún do inéistíonaí ná sin focail ba cheart a bheith an inéistús dócha do inéistithe in Breitbart. Hanna féin tá chuid mhaide Breitbart in únéireacht Robert Mercer agus b'fhéidir nach bhfuil sa gníomh seo ach tús le feachtas meán Donald Trump bhfad amach ar an éit sa dheis. Ní fios céard bhí cheart a rá faoi Breitbart. Tá sé ceangailte le grúpa dar bannam an foras an feagracht rialtais. Ach in náisiúide níl san oras sin ach creabhair rialtas ar bith atá librálach. Agus ní léir go ndéanann siad mórán eile ach míchlú a tharraingt ar Hillary Clinton. Go deimhin cé nach bhfuil mórán ag baint leis bhí an eagraíocht seo agus Breitbart ar nó go mór bainteach le feachtas chun tranglam airgeadais Hillary Clinton chorós chóra pobail. Agus ba mé caint faoi sin i gceann tamilín. Idir an dálín ábh táthar ag breanú Donald Trump mar rinne atá ina chónaí is déan mar gnó i réaltacht málartach. Agus in san réaltacht málartach seo tá gach rud i gceart. Anois, cé é seo? Right an gaeltachta, okay. Hello. Hello.